Parla a scola, dice ca tu nun trase. No, è bella. Posto. Sì. Dai, tutto. No, bruttissimo. Grazie, regalo il telefono. Mamma mia. Il telefono. E vuoi dire via? Arite, 3, 2, 1. E devi dire via, che capisco? Vabbè. Ciao. No. E Perché andiamo alla televisione? Voglio fare la televisione! Oggi Monterosso!